Ring sasih Sabeh puniki krama kaélingang mangda setata waspada ring pangrauh bencana. Parindikan puniki dahat mabuat kauratiang ring Buléléng, santukan makéh genah sané katureksain dangan keni bencana. Karena untuk potensi. Parindikan punika kabaosang Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Buléléng Ida Bagus Suadnyana. Manutnyané BPBD Kabupaten Buléléng jagi setata mautsaha sapunapi nes pausana kaon sané kaawinang sangkaning bencana, bilih-bilih ring sasih kaon sakadi mangkin. BPBD taler sampun ngambil makudang-kudang pamargi sakadi antuk maprakanti sareng DKP wiadin angga kecamatan ri sajeroning ngrisikin makudang-kudang pamargin toya sané prasida ngwetuang banjir. Tiosan punika angga sané mapaiketan taler sampun ngresikang luu sané wénten ring tukad mangda nénten mialangin pamargin toya napi malih ri kalaning sasih Sabeh. Suadnyana nuekang sampun kalaksanayang pametaan indik genah sané katureksain dangan keni bencana sakadi ring wewidangan Seririt, Kota Singaraja wiadin Sukasada, rumasuk Pancasari. Anggannyané taler sampun maprakanti sareng angga sané mapaiketan ngambil makudang-kudang pamargi ngarepin pangrauh bencana ring Buléléng. Kami melihat ini dari Dinas Lingkungan Hidup sudah mengambil langkah-langkah sungai-sungai besar yang notabene inilah sumber-sumber bencana. Yang masih rawan titik-titik sebelah mana aja masih? Masih ya, karena untuk potensi rawan kan sama seperti tahun lalu. Cuma sekarang kan kita sudah antisipasi. Jadi Bapak Bupati sudah memerintahkan kami termasuk Lingkungan Hidup lebih banyak memberikan informasi ke masyarakat dan kepentingan masyarakat juga sudah cukup banyak terbantu. Jadi mereka sendiri yang aktif sekarang membantu kita untuk pembersihan. Sané mangkin simulasi penanggulangan kebencanaan taler sampun rauh kantos ring pedésanan, pamekas ring genah sané katureksain dangan keni bencana. Komang Yuda, Bali TV.